Welcome, guests. Today you are among the first to read the new book, The Bells, by the famous writer-prophet Albert McLean. Thank you all for coming. Help! Jawohl, Freunde, wir probieren mit dem nächsten Wimmelbild-Adventure. Und zwar mit Edgar Allan Poes Die Glocken. Ja, pass auf, ohne große Umwege stülpen wir uns direkt ins Gewimmel. Der Schwierigkeitsgrad. Ja gut, wird schon passen, oder? Ab geht's. Die Breaking News. Und das bei Tass Tee. Interesting. Very interesting. Der Albert McLean. Was möcht der? Hilfe. Nein, Mann. Verzichte. We've just received a letter about this very incident. Ja, bitte, wer treibt mir en Brief an? Versteht man natürlich nix, gell? Meine Englischkenntnisse halten sich in Grenzen, bekanntermaßen. Well, never a dull moment in a detective's life, huh? Let's go. Moment, mein Kuche muss ich noch essen. Scheiße, krieg ich nix. 15 Minuten später. Ja, und? Soll ich mitmischen? You again? What do you want, Miss Smith? There will be more victims if you refuse, Jeffrey. I told you, Martha, never! Now go! You'll regret this. Hey, der Jeffrey. Der freundlich is er nit. I suppose that was Jeffrey Lamont, the man who asked us here. What was he arguing about with that journalist? Ja, Mann. Frag mal was Leichtes. Und jetzt muss ich mit Jeffrey reden. Oh Gott. Geh wieder rein. This is your fault, Albert. So, guck mal, da los. Your distrust in me caused all of this. Choleriker. That must be Albert McLean in the chair. Perhaps he hasn't disappeared after all. We need to sneak in quietly to catch them. Ja, Mann, der schluckt grad. So, ich schätze mal, da haben wir ein Rätsel, oder? Kann das sein? Ein Code. Da fehlen mir die Federn. Die Glocken von Albert McLean. Den schluckt immer noch. Da krieg ich en Handschuh. Und da drin is e Feder. Da fehlen mir allerdings noch die zwei Löwenköpfe, tät ich sagen. Das is immer. Der tut Fensterln. Wie schaut's denn aus? Die Feder brauch ich, ja, Mann, weiß ich schon. Pass auf, neun Teile. Jetzt fehlen mir noch drei Stück. Ja gut, haben wir schon. Löwe. Was das alles? Die Feder krieg ich nicht. Giftig, ja, das auch noch. Do noch en Löwenkopf. Un do is der Coach, ui. Hey, sag mal. Pass auf, das is der Code. Un den muss ich do eingeben. Ach so. Die Leichtigkeit. Das is der Stern. Schon, gell? Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Moment, wir suchen. Selbstverständlich. Und zwar möchte er jetzt eine Maske. Hey, die Kotz, hä? Das kann der Brieföffner sei. Moment, da auf. Das waren die Masken. Da möcht er drei Flocken. Hey, Gluckerl. Die dritte Flocke. Wie schaut denn aus? Das waren die Kirschblüten oder so. Der Eiffelturm. Das war die Flocke. Den Rider. Nimm den do. Das war die Parfüm. Das war mal das Fernrohr. Ein Monokel. Warte mal. Da war nix mehr. Da is er. Und dann fehlt mir noch grad noch das Monokel. Das is doch ein Glas, oder? Kann das sei? Das Blöde is, sehen tu ich's net. Ne, Mann. Scheiße, ich seh's net. Pass auf, da war nix mehr. Da können wir aa nix machen. Das haben wir durchsucht. Scheiße, was sagt er denn? Ach so. Ja gut, Monokel. Und dafür kriegen wir jetzt die Feder. Pass auf, Federn brauchen wir. Drei Stück. Der Löwe, so. Bauen wir zusammen. Und der zweite Löwe. Pass auf, den pfeffern wir da rein. Und kriegt dafür die Umbrella. Und selbstverständlich die zweite Feder. Was war's denn hier? We need to open the door quietly. Warte mal, mit dem Handschuh. Da kommen wir nämlich da rein. Wenn wir Glück haben. Weg das. The Candy Shop. Pass auf, da sind wir fertig. Dann ballert ich die Federn rein. Weg das. Wie schaut's denn aus? Oh Gott. Jetzt möchte ich sortieren, warte mal. Rot oben. Mal geschickter. Ja, pass auf, er wickelt nimmer noch. Oh, how did you get in here? Sorry, but it seemed like you were going to hurt someone. I'm sorry for worrying you. This is just a mannequin, and my nerves are shot. Nevertheless, thank you for coming so quickly, detectives. This is a serious situation. We planned Albert's mysterious disappearance at his book's launch event to increase sales. He was supposed to disappear from this rigged chair, exit through the basement, and then magically reappear at the festival in the square. But something went wrong. Albert never showed up at the festival. He may be trapped in the basement, but I only know that the hatch is locked with a hidden combination lock. I found one part of the mechanism, but the rest are missing. Could you help me find them? Here, take this. Ja, Kumpel, mach dir keine Sorgen. Ein Profi wie ich löst jedes Rätsel. We need to activate a secret passage to the basement. Pass auf, das war grad ein Puppen. It looks like someone left the room in a hurry. Hey, tasty. Frisch Sammelszeig. Da haben wir Schlüssel. Allerdings zu. Warte mal, Regenschirm. Allerdings hab ich grad einen. So, das war der zweite Regenschirm. Da war noch so eine Kugel drin, davon brauch ich drei. Oh Gott. Und da fehlen ihm Schmetterlinge. Juwelen. Na je, Kinderspiel. Na gut, war der Butterfly. So, do hammer noch en Code. Und das is der Code für die Löwen. Ja, bitte, der Tobi. Regenschirm. Mir wie du eine. Und dann möcht er do. Na gut. Do muss ich grad draufklicke. Der Key, dafür brauch ich zwo. Von die Key brauch ich vier. Bitte, do hammer wieder mal en Rätsel. Oh Gott. Ja, Mann, was tu ich? Das is grad die Frage. Aha. Ja, bitte, die müssen doch verbunden sei. Und wir haben's. So, do kriegen mer jetzt Schlüssel Nummer 2. Mehr net, oder wie?